के मानवी जनम हाड़ा के सिर जोनी हाली खन गणन मासे अरे तिना रिला मला से दाय सनम राशि तू तिना जमक ताहे कना अरे मिट्टा जहर को बंगा बुर कन ताहे कना तोंग नगड़े बहा सोरा मित्ते कोइने सरी ताहे कना मैं कनी टोल पड़ा तो को और बड़ा तो मुर्ख ताहे कर हो किसल तरह बन जाओ सुनी सके जब जोहर ताहे कना इंसान नी तो देख चो चुरेन अरे किसल का बिहुरेन मुको बिल्कुल हम मुड़ी कर गए अरे नो सोंद करे आड़ी आड़ी सिगरेट को हा का ओको तो मास्टर ओको तो डॉक्टर ओको तो अनलिया ओको तो बिचारिया ओको तो सौता दर दिया आई माजी सुधार मन में पता बोला मैं कने तेरे हम पास ना स्थित हो भांडो बुलत करना खाली फेवा बकर मन बार बनाओ चलाएना लेक्चर हटा मुड़ी केरिस को कना अरे भीतर गाड़ में चढ़ी तारल बसाल पर हट पत्र नडी हमारा खेरवाल हम तो जो बुल करते उकुल तो बुल आज चबा की तक लेक्चर रहा तो एक घंटा बन बसे वाला और ना को येला है कोई और मेना है कोई इन बीच में तक खान सरम हटे करता हो तुम टाइम करे चारो देख के करता वैसे मामा तो के टिक्का करता मा ए आमा तो चिकार बाज के ओना तो आमा के थकना और कुछ सिविल कमिटला रे अलम जंगे खन भोगित बगई तमा अरे भोगित बा होती न के कथा मेमन करा बहा तारास जे कथा मेमन कर भोर बांग मुलाम करे अरे रागी केना चेता जे बई रागे तरास आम दुनिया रोलन दे नेल ते मसियाड़ कना ओना ते हंडे ने हड़ कोठे ने ले पड़ेन किदा आम तो चे डिया के भरम गोगा मैं काका आमा आगे हर हल्लो के माई तबे माई अरे हम इतना दिला हुई कते अरे हम कहीं होड़ बा मुन करे के चिक्का तारास ये में सुने मिया सापा सपिले रे सपा के तो नवा कना माई कहीं कहीं हम सब रोलंदा से फाड़ बता कना माई उनी दिन को कोड़ा देते बांग कना माई टाइम का कोड़ा देते बांग कना नोर जो तो मिचा कथा आम दुनिया रोलन दे नेल ते मसियाड़ कना ओना ते हिना बांग निया में कथा आड़ी सिंह कना बांग ये जासला के रोड के लंदा के अमा में तेरा ओका हक के वत तमा बुझाओ कदाई माई बुझाओ कदाई एन तरना से यार में से माई अरे ये मिसरे कथा मैं उनिल कब से हाव तड़े तो हिरम सिकी तारास ये तुझे आरे मिश्रम का मोरु कर नाम का बा एया ओ लाकिलन कुड़ी कनाई छाई नया नइन छया ये जानी अमेन कतिया बोहालम होले तिया आरो बांग खान ओना मामा चला और पड़क तमा वाहा ये कसला के रोड के लंदा के आमा तो जे चिके कंतमा आमा तो जे चिके कंतमा शाबाश वाह शाबाश वाह अरे यहाँ तो बात क्या करना माई आमा आखिर बारी जो करता माँ ओना तो बेस ते ना पाए ना बताई ना पाए ढांढे चुका मत है माई मैं बांगते बांगो जो लगा ठीक गया माई ठीक गया इन हो आमा ओक तो तंगिरी तहे ना जे हिलेगा मा बाड़ी आमते गुजरिया माई इन लोग भोर से सेंगल का जीविलो तमा माई कोड़ाम चेतर हिडीर में ता जरूरत मा इन लोग सनामा टोला पड़ा लोग कुली मिया के बा हमाई आमा तो चेक चिक्का कन तमा आमा तो चेक चिक्का कन तमा ए आमा तो चिका अरबाग चिका ओना नेल तो बाग हुई तो बतरा नेलन में नो समानम संसार ना आंगी भर तो आम एकला के हमको अकदा बांग आज समान संसार आगे भर दी क्लब की ताया समान संसार आगे भरता वो सनम को ताय भर का तो बोला लेकिन देला हप पे कहना तो यार देला हम इंदु जो हो क्या चेदा से चेदा को ना दो साना मारे आडी बन उतना उकने तरा आडी बन उतना उकना ये काल का पुत्रा का मसला में मैं पर मिल कान गया वो लगता रखता बड़ी जस डिस्को कना जन्म बसी बाकी कहता छातिक बसी ते मुचरा कना नो के उतरा ढार कना नो सनम लहो मुढार कना तू या ए तरा लोहो मो ढार तो आपे को उदू ढार कना ये जुग बदलो साथे लाहा जुग तराम तरा लागती मिना खाते थे बुआ आते हैं जोमी लगती कहता बोना ये जोमी चढ़ते थे भाषा वो जीत कर कहता भाषा पारसी वो जीत कर कहता तेलाबोन नहीं तो धोरम वो जीत करा ए तरा या धोरम जीत कर चेक हुई या ए हासा बोन जीत करके आ भाषा बोन जीत करके आ पारसी बोन जीत करके आ कुछ चेट बोन जाबले आ नहीं तो आरो पे धोरम धोरम कना ए या तरास धोरम बांग से जीत करेन पारसी तबन बांग से हरा बुरुयन या लाख चार आकड़ा तबन बांग से जियारेन ए या तरास आमा तो चेट चिका कर दमया चेट चिका कर दमया सुनो ये आमा मुछन वकता नहीं पता ही हाड़ा के बुझा के सुनो हाड़ा तो चिदा ये आमुटा सांता जोनास कड़ा हुई कहते अरे कहीं जब सांता चलन तैयार बरू कतमा चिदा चिकते नो सारी कथा कोई मैदान में ते आमा नो सारी कथा रन तेला है तो न्या ओक्ता बरू कतिया न इया सारी कथा तलते हैं आप जेंग नो तेला चाउडू एम ते तमा चेट सारी कथा कर तरास लाई मिया चेट सारी कथा करा चिता भाई ले जा ये तहीं आमुटा बाहुआन कड़ा हुई कहते मुई बारो गुट बाहा माई सेम रोड लांदा से भाट पता करना ये नो के मैं बुकी हुई कतमा ए तरास बोगी से बड़ी जुग अंतिया ओना तो इया कथा कना या ए आमा तो चेट चिका करे या ए आमा तो चेट चिका कतमा इया तो बात कह सरो बाहा मैं आखिर बारी जो करता या ओना तो बेस बेस ते मितम करे या बाहा माई से रोड लांदा बाकी में वाह तरस वाह आम तो नेल मिया ई संगे कौ जग का भरी जुड़ो सुनाई में बांग का भरी तो मैं सुनो का भरी तो बांग आम के मसला से उजर में ये मिटा तिल्ला की योन बेर तक बाड़ी को हुई कतमा
Am lekan obut kura kate tempo ila mara sauta tamar bari jokan tamona. Ya tila ko raho marda. An char tanang re metta jorokan takowa. Hei taras, ya tehen itu sauta citan, ya cek bari kami kate teh. Noa kasam mendari akara cikete, noa kasam mendari akara cikete ya. Apa minta ya? Ciket minta ma. Mas hane uyar mas morat sarwa din manang na katha. Kajoli mai hat pata jatra nadi utai mas na chuke dia. Nikare duri juta leka. Ide yam to hoy yam mente. Dengan salah tadi sem bagi dia. Eta kurim bapla hana. Men kanu bapla bau. Ar bahamaya akhir ham tamar tak lagi jukuna. Noa kema bogi hiukan tama. Hei taras, ya bogi se bari hiuk kana. Ona do ina personal matter kana. Ina personal matter dik den. Alam utko parte ya ar bangkhan bogi do bang huyut tamaya. Bogi mata mangkem khotkan sanok. Bogi mata mangkem khotkana. Paham ay dolo ka baham ade bula kuya. Iya ma lalo siam one paltau taum. Ar bangkhan. Ar bangkhan, cikanya ya, dalinyam sam kudine ya he. Macam ya. Ar goy mia. Bahamaya agi baham koko huyut tama. Ama kasate oh kia ya tara. Oh ke kanem bahamaya jion tadam dahre alam jaga. Bujhao. Wah taras wah, bodo susah dia betul kena he. Ya inceni cikaya baca cikaya, ona do inya kata kena ya. Ya taras, ama do cek cikaya kan tama ya, cek cikaya kan tama. Wah terus wah. ठीक मिना ताले जानो लुतुर बेतु कते नोया कथा जम दोकाम बे Cek kata kena ya. कहिया मानवी रूप तम जना मकान कान मिले काम कमी कान या बुझाव कथा लायाम रे हम बुझाकान साउता चितान बिचारा चार दी सुदी सम मोटे के बनुताम मगर तीरला चितान गुना लेखन आगी भार तो गगो हुयुताम नुवा कथम दिस्सा तो होया He taras, anggi bari goga se bagi goga. Ona do inya kata kena ya taras. He taras, ama do cek kan tama ya, cek kan tama. Contoh bakon are urare menakan nia তারপরে জেনে পার আজকে কি আলোড়া তেম হেজি না oh ya cekake muda jalur khobor lagi saya kira bakon আচ্ছা চিট জাডু কথা কেন দাদা আজকে কি আরম্ভ তোর চিনছে না are botor bahasa sontor kata kana চিট সন্তর কথা কেন oi sontor kata kana bete misram bahamai hote banggola tem pale minta bahuan pura sudah hat patah kana এই তারাসদা ইয়া মিশ্রা জি দিকে তেম করে আলতু ফালতু কথা একদম আলোড়া যে দাসে উনি তো অল কিলার করে কিদার কেন ইয়া ইনা হপাই বু জামাসে are bang bo khatir bakon yang men to bahun pura minta sibil kata ya ona ting betam kana bakon ya bahamai do okto tahere ke buj bibek ke kata sudra som kata me তারাসদা নেলেন মে ইয়াম দনো সুলুক সংসারে সুলতা সেঙ্গেল ধরা লাগি তো কোনা ইয়া বাহার দিকে ইচ্ছে হবাই বড়া অন্য বড়া কি দাচকেতিয়া ও কই এলে এম করমছে নো কথা মা আম লাগি লাগছে oh to paya bakon yar inya meeting nya lekana ona ting betam kana bakon ya bahamai to iri misral ka jate bahamai dosa jate alo hi tabi niya nya sok kana এ তারাসদা ইয়া মিশ্রাইন তো ইরি বুই কেন বুইতাম ইয়া মিশ্রাইন দিকে বহল মলাইতে বুইতাম উনি তো জাহাজ কে গিয়া আমা তো চিটচিকা কান্ত মামা আছে আমা তো চিটচিকা কান্ত মামা লাইমে iya to baj kana bakon ai bahamai akhir bari jo kata ya ngelam bahamai akhir dasa nyal tanyal mama ho jilo tama oram kita hedir meta jorot tama Taras ya da. karai ona ting betam kana bakon bahamai to buj bibek em kata okto tahere ke sudra som takai me তারাসদা Inya lalai dace hambaru katanya. Lala tidak niya kita katanya. Inya lalai nuwa kata kana sekadin disa to ya. Nuwa kata na sekadin to horn disa to ya. তো বেচে তারাসদা তো নো কথা সারি কি মেনতায় নাসে ই পাতিয়া হিজু কান্তিয়া চেদাসে নেতার বাহামাই মোবাইল ফোন দাডি ব্যস্ত তাহেন কেনা বাম্বা বাহানো কথা ই কুলি থেকে লাগাওনিয়া বাহানো কথা কুলি থেকে লাগাওনিয়া Sonata anak te sarin le ya. Ekal sarin menda baha, masalah me jedai nene me ya. Judi amre na yo bain bako kusinya. Are baha, iri na baba jodi bangko kusi ma, into kusi ma, into ontor perin tuler ma, ona lagi tido, ekdom alom bhabi to baha, ekdom alom bhabi to, bujho? Bhabi to dia katakan dia sonata. Judi alangan wase gai. Hape ora ora bako mona batawa. Jodi ale ora hor bangko mana batawa, ere kan anjom dohka me baha, alang do koor lang babla, tare betul lang tahna, ente reho, alangan doa, topolokan segai, tisu balang to paga baha, jaju, do hoyalang jiar, amdo nasi injitar re, are patia do hoy me. Batia minat kita sonata. Memen sarin kena. Are baha, jed women saran me ya. Ama sarala landa gatere reska jele jepele monere. Ama sarala landa gatere reska jele jepele monere. Oh juta he ko aini do. Oh juta he
baha botu baha futo bina mohok sondar chotagna ona tege to noy hirit pasir oru bhawar pagla mone do gota ruan enti baha acha baha সোনাত দা একদম সারি আচ্ছা বাহা তেহেন তো নিকে গেলার পড়া হইছে হয়। আর অক্ত কো জাম কাতে নৌকা গেলাম ᱧᱟᱯᱟᱢ পড়া হই হয় মা। মা তবে তেহেন তো ইন দুই চালা কাটা হয়। আর আমো চালা মেহে হয় বাই বাই টাটা বাই বাই টাটা বাই বাই বাহা না তো চেন হিউ করা বাহা না তো চেন হিউ করা দাদা আমনোডে রমে ই তেহিন দে তাই মেট পেরিঙ্গেল কিদা তা আম তো ওকারম কলেজ ওকার মেনতে ছি ভাচি দাদা ধীরমে আমা চলন কিরি জেল কাতে আতু টলা পড়াছে সেড়ি কি করোড়ি দা হুদিস বিনা তলা চিদা দাদা চিদা ইনু চে বাড়ি ইনকামি কেতে আরে কি বলছেন লাইমে উনি তো ওকই তাহে কেনা হুনি তো সোনাত দা থাকে না হুনি তো ইংয়ারিং কুসি সিবিলায়া বাহা আগে দুলারেয়া বাহা উনি সোনাত বেগা মিজ বিড়া পাঁচা পাই থাকো না তো চেন কে থামেন দা বাহা আমা তো চেন বহু বাড়ি জি কান্তা বা বুয়া বাড়ি দেবো চিনবি না দাদা হুনি তো ইংয়া জিউরে দি দারে মলকানা বাহা দারেমুল যাহা দারেমুলতে আরে জিয়ার বাংকাতে এলাং বুঝা যাহা দারেমুলতে হেমাল বাংকাতে সিকিট বুঝা ওনা জিউরে দারেমুল বাহা বেশ কে দিন বেতাম করনা সে হর তো উরুম কম বাহা হর তো উরুম কম দাদা হড়ুরম দোকাল কা রেঙ্গে সে কি সার তেরো কইয়া রেঙ্গে কিসার বিকর উরুম তিনা আর চির হবনে ও বাহা আম তো বামবাড়ায়া সনত্রেন দৌড়ার বাহু মিলাতেয়া আরাম খান এরা তার ভিরম লগি দো কনা বাং দাদা সোনাত দা তো জাঙ্গুয়া গিয়া বাহা কেনে মেন কিদা আম তো মেত তাহাতব কালিনা লুতুর তাহাতব কালিনা দাদা ছি ভাছি যে দুলরম ঝালি না বাহা যে দুলরম ঝালি না দাদা হিরোমে আলম দাদা দাদা আম খাতি ন মাঝি বকল মার সোনাত কাটক কনা তো বেস বেস তিন মেতাম কনা সনত সকির হল তো বাগি মে আর পাখান তাল কে তো বহল পোশাক মা ইনা কে তম দিশা তো হয়া দাদা ও চালাওন দিয়া বাং দাদা বাং উনকো হোড়া কাতে ইং বাড়ি আলো মনিয়া সোনাত দাইন কথায় মকাইয়া नींद के चला के दिन में ताया चलो ए दिन में आपेवड़ा चलो ए दिन में आपेवड़ा সনদা ওয়ার বেনা কামিয়া কান কে হেলে আদি দাদা তো কাই চালাও হই ই দাই ই তো না তুন্দা টনা কথা চাঁদাই খোঁজব কনা ও হ্যাঁ দুসে আম তো ওরা সাথে করে চা কইছিন মোর কামে রূপাই বাবু এই কেন মানে চা নিউ খেতে গিয়ে চলা হয় হ্যাঁ তুই চালা মে चले रुपये तारपर चेक खबर या 8 টাকা গে মেরি গোট কাদিয়া হই দাদা 8 টাকা কে হ্যাঁ তো সামাং রে সোরা প্রো থেকে জুকান তাপরা আচ্ছা আদো না তুন্দা টমাক রে মুনা বাখরা কিন্তু চাঁদাই খোঁজব কোন দাদা যে তুমদা টামাক বাখরা চন্দা হই দাদা এ বাবু ইন তো বানি বয়া চিদা দাদা আবো তুরিন সানাম হর কই কথা আন কে মাকি তো কেনা নিয়া এ বাকি তো বাং ইন তো এম কি বানি মুয়া চিদা সে নাহা তো মডার্ন যুগ কনা নো মডার্ন যুগ রে তুমদা টামাক তেরে সেরে ইন তো বাবু মোটা মোটা বাজ কুসি আয়া দাদা আম লেখান শিক্ষা তো হই করে তাই তুন্দা টমাক মার দিয়া কনা এটা খানা বা লাগতা রাখলা জিয়ার তাই না জিগাতে বুঝাও কতেন দাদা না সে বার सकमें पढ़ाओ कना से उनते उनको बंगाली को का सबो जति मने कना बा दादा तो सांतार दम मांग कना चेरम पेट के रुपये इ शांतार बांग कराय है सांतार दम मांग कना सांतार जुते मुई को क्या एने का सांतार या ला लाचार आरी चारी धरम मंगा बुरु दुला क्या बुझाओ वाह रुपये वाह या शांतार साताचतान आरी गोरज ताम दया आरी दरद ताम दया आरी गोरज दुलर ताम दया हे गोरे दुलार तो होय गे हियो दादा सांतार या ला लाचार धरम मंगा बुरु जियार ताई ना से आबो सांतार तो गौरवपन बुझावा आ ना सान आबोरी जे जे चेरम पेट के जामेन में से मेहता पे सिरो में आरबा खान मैं थपरे होना अमा थोतना लांग आचुर को तना हराम जना को सागर इन्या और है के या इने बुझाइन केना सुनत बेटा कोई आरती बोलते अलग फार्मा बुझाओ
Metab kena ciro me. Arti berarti ini meda. Am kita meda. Metab kena odok kodok me. Ar bangkan. আর বখান চিকা যায় Me thabar ama ono thutan lang. Acur gor kata ba haram aja takku thaka. মেতলাম কই বাতি উঠে রান্নার পর আর বাংখা Ar bangkan chicken ya. চিকা যাই সালা মে মুকার রাজা পেনা জানলা ঢিলাও তোমা বুঝাও Rupai. সালা মেমান কথা না Ya rupai. Inya udah hingkatin. Ya inya thumkan kena. Salah haram jada ku thakar. Ya in cedi cikaya ban cikaya. Ona tu inya kata kara rupai. Ya ama tu ced cikaya kata ma ya he. Ama tu ced cikaya kata ma. Ced cikaya kata ma. अरे मैं तो यहाँ ध्यान से भाईना अरे कहीं लाचार मलड़ो करना अरे जोमित भागड़ो करना सुलूक सगाई सहेगा तो करना कायरे खिरवाल अरे ओका हाथ जाचो करना अरे मानो का नाम से मल छे करना ची Okoya oka kola chal soy pa. ओहो मस्तादा ओए मस्तादा इंजन के हिंगे Oh taras bab. हिंगे तारपर काम चला लाडी बतर का तो Ar alam menata. Iya gate kora bapla kata. अच्छा अच्छा Ar ale sange jo master gate kola nyapa menkan. Ar alam menamai. Nongka jasti party le manau keda se. है Ekhen ona araga ge. अपने पूरा को तो पिला दसेगा Ar hembara ya. Ona bapla ora ne. Are nongka dance. मस्तादा Are duri le otang utar ke jam. हेट मस्तादा अरे मिच्छा कम लाई जा Edgam banga. अरे आपे को तुंदर नमक पे गोतड़े में तिnya पतिया होता बानू कातिया Are chikata. चिकाते Ha? मसलाई में आम तो बेटा माचेत का नाम माचेत हुई कहते पहले आम Paura nyuka. Iya noa kata kita है metai. नुआ कथा ही में तब का ना Iya tara sampai bam pada. Iya noa tu ya fashion kena fashion buja. अरे फैशन मत चिता मसल कौन के आपे की सावतार ना बोगी बड़ी कथा आपे माचेत तुझी वहां पे Ay buja le ताल buja. को मुरुग मार में तो लहाट क्या को चिकल का मसलाई में आपे कहते सावतार होगा तला लगी लाउड़ी या पतिया हुआ Ay bea kual. ये तो आपे के सावतार ना कनाड पिटेगा परम था तला पर सावतार को करती को मसलाई में हाँ। अब सावतार को तक में हुकम दे तारो गुंड बोलू तब ना Eh tas. Iya sauta juga ogar tingu na saba. Ona tu okoy bara. Iya ini metam kana. Metam kana. Sauta na bugi bari kata mari. Ing do ohok. Ing dara tu do ohok ya चिता buja. चिता मसल कौन के Ha. यार मैं आपे या बूता खेलते रहे मास्टर डॉक्टर वकील इंजीनियर Bena ako. मैं कहते हैं तो पाउराम यू बोल कर दो Ma, iya. Ona paura kata metang lekan. Ona ina bohara rakam buja. Bara. Ina no ona minta kharai bho jodi lolo akan na. Uni ing baba to ing baba ya. Chotri chando bonga haba nyara got kaya buja. E am to chana maeka. Iya paura nyuga kanin bulu ka se chan ha. Iya bulu ka se chan. मेरा भूल खाता अरे हाड़ी पारा खातिर गेल दिना तेरे सुलु घर जरे काउचा खबर यू करा हाँ। हाड़ी पारा खातिर दिना तेरे पठवा को नसा कना हाड़ी पारा खातिर दिना तू नहीं होड़ा जीवन मेरे बात बात करा लोगों को बस उधरा समझा के आम होना ते हटते अरे हुकिस बिना तमा Ta, ing dom kan kana ya. Ing dom kan kan. Ing dom kan kan. तुम काई Ing केना kia ne man kana ya. Ing master kana ya master buja. All parau kata master ya kana buja. Inkan thot lohor ing bang kana. Ing kia ne man kana bang he. Apa ya mena? Apa ya mena to? Am lagan हजार suseria. Maji par kana pe udu ko kana ya. Oko jo pelayo kana sari dara. Oko jo pelayo kana sar na dara. Oko jo pelayo kana bidin dara. माचे दम के Kam kana gong ka thongka lamata. Apa chat pe mone ke dai. Chat pe mone ke. Nona disomrin. Noa disomrin hor. Ya bar pe hating taba ke kwa. Dome bot pe kami kena bang. Chat pe mone ke dai ya. Chat pe mone ke dai. Acara meeting kena param juga jabang. Nyuyan. 100 बारे nyuya. 1000 बारे nyuya. Jika nyam he ya. Jika nyam. Emak din tamik din kan. Na 10 taka kan nyuya mente. He emak din tamik. चेता ले मोहियो चेता पे Ba memang kan metam kan. Inya taka te para nyu kena buja.
ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱴᱟᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱭᱨᱟᱧ ᱧᱩ ᱠᱮᱫᱟᱭᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱜᱚᱝᱠᱮ ᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ ᱴᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱤᱧᱟᱹᱜ মান সম্মান ওটা ঠিক কেন আর গঙ্কেম ñel ñamiñ কেন বাং মেতাম কেন মোটে মোটে নঙ্কা যাহা তিস করে হর বীরম ñamiñ রহ মোটে মোটে আলম মেন এই মাস্টার বলে পিস্টিক মেনাতি যে বলে পিস্টিক বলে কথা বলেছে এই জ্ঞানে মান এই আপে কোম্পানি সুদরাও সমটা পেছে হ্যাঁ তারপরে ইনদম মেতাই না বুঝাও চলা কেন Jika salam kena babu jika na, indun cowok kena Arab bangka. Ya, mas, saya kan India namanya, pai. India namanya. Opoi lekan ni pai lagi ya. Sabas. Lekan ni pai lagi ya. সাবাস মাস্টার গংকে সাবাস নর গো মাস্টার মাস্টার গংকে আপনার কথা তো আপনার তো বুঝার না পায় গংকে আপনার তো বুঝার না পাইবা আর হোড়া কথা জিজ্ঞাতে বুঝা গংকে আমি মাস্টার কা নাম হোড়া কথা জিজ্ঞাতে বুঝাওয়া আপনার থেকে বুঝামে আপনার থেকে বুগি বাড়ি তুলা চুখাই মে গংকে তুলা চুখাই মে হ্যালো হ্যালো হ্যাঁ লাই মে তুলাড়ি চেট হ্যালো হ্যাঁ সেটা হ্যালো সেটা আম দাদা এগেরা কান মেয়া হ্যাঁ হ্যাঁ চেট হ্যালো hape hape onka hupui hupui to okatem senok kana ora re kami banu leka dangu akoral kandalan kana na se holaja bambuja leda ora re ma bulung banu sunung banu noa banyele gitu teke dai dai teke banu tama আরে মেনাত দিয়া তো তবে নৌকার চালা আক্তর তো ইন দো আলম হো তিঙ্গুনা বুঝাও cida tiga kande bany hote gumia ma selai me dini lo mobile gunte mar por kana ropor de hana farak senjem nyir kana cida isura ropor de je bangano আরে আম সুরে হতো রোপর দোকান হোক গিয়া আম সুরে রোপর দোকান হোক গিয়া আদো আবু আনোটে মা টাওয়ার বাজাম আর টাওয়ার বাজাম থেকে তিন তো মামনে লিখরা হামতে নাতে বার के हे कति हाते डर बड़ाएगा cida men ke tawar banya me tama na hamte na kan dare Tama. sinyala o ka tawar banya tama tawar khatere tawar এই বেটা করে যা মোবাইল আর খুঁজা এই bang ini tama mobile o ka tawar banya me বেটা করে আলা কাটি সোহাগী আজো মারছে মা banya tama ben nelai মোবাইল দামি দামি হড় কো ফোন আনওয়ারে tinggu tiro me uya rajur me aming do juri pari am barete hor inani katha korora noa deke athari সোহাগী তবে চল আম তো ইঞ্চিদার পাতিয়া বানু তমা patia mena men deke to ama samari tinggu wakana তবে চল খিপি পাগলিল কা হিনে নিয়ে মেন কাদেন বকট বকড়েম বোকা কানা cida ban buka dini lo da ga dadi ga ama una bahare sagai kathai korora na to sari se miche dia নোয়া তো যত মিছে কথা কানা নোয়া তো যত এড়ে কথা কানা আম তো মিতা কানা ওরা কথা রে একদম লুতুরা লম্বা বুঝো একদম লুতুরা লম্বা cida men ke hora katar lutur bani ma nuna sia siri roto o hai sa gaya সোহাগী আম তো ইনা কথা মাজমা সে হোরা কথা মাজমা আম দো ইনা ওরারম তাহেনা সে হোরা ওরারম তাহেনা আজম দহ কামে ইয়াওয়া ওরার যদি তাহেনা এডেখান নোয়া ওরার দো ইনা কথা মানা বাতাও হুই তমা cida men ke ama uran dena ama kata mana bata huyanya cida nama men do je hirom sikino saha huyanya bang mode mode bai sawa nyele yan o kal kadirla noa urate hijuai bang judi lolo tating tuku kerja kade tobe dikenya সোহাগী मैं ताप कर सिरो में आरी बारती कथम रोहदा मैं ताप करान एकदम सिर को तो मैं आलम बकोट बकोट आ बड़ा क्या मैं जुकल कर रागी कोड़ा करन मी धा जुदी रागी न्या बोहर रखा बकन से मैं ए था पर है पूरी बहा कर बेकर को मैं चैन मुने एकदा cida men ke Ni je dhomka. kata turi bang nya tunya हैं onka jitala tar minit kate indal motor tunya cida se noa urani ayo baba kusi bani je bawi rakhna noa katam disa doya সোহাগী disa doya ছি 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 তিনা লাচা তিনা উপমানা কথা ইংগাতে ইন বহু সনাম উকু চুকু কথা বাড়াই কিনা একদম লাজা পড়ানা কথা চেট চিকায়া চেট চিকায়া ইন জাহানা বুদ্ধি থেকে হুতিয়া জাহানা একদম উপায় থেকে হুতিয়া একদম ইমিডিয়েটলি নিতোগে নিতোগে জাহানা में सुनता वही होत में बहा आम नोडे होय सुनता अला nga sagay kita ale
ya bah. Ced balik kata ko rorin mea. Ruling kena ko bang malaja suram bam bujo ya. Racitan heral nam soge bada kena. No ado ced sari. Oh bah. No do ikal sari kata kan gaya bah. Am jaha ko rorin mea. Am jaha ko mitam kena. Ona do sari ke ko mitam kena. To beche amrin to bahu mina ya. Le me sana to le me. Ceda em thir kena. Ona to bah. Sanam bagem bada ke din do har chele ke kuling kena. Ceda em kuling kena he. Chi sana chi. Nuna era kata lek te. Inya monam sibor ka. Mase le me ni tin chin chikaya aru kan chala. Ni ced em chike ya. O kam chala. Am do. Ona ko do sanam hiring ka me bah. Am do pahil lika am lika kita he ko me bah. Am do am lika kita he ko me. Che men kya? In do ile kan te tahe na ba? Am khatir ale war tina ko agar mana bar role tinga. Unko mana bar unko to banyan jamuka. Unko atular maji mot man sanman khato kat khatir. Te nging da hawla ko ne dhaka bahar kanya. One ting to mona ko takate. Am thini he ekra suna. मैं खाली से तो चले के भेजे कर बहा ईट है तो चेदा भेजुआ Cheda ban hijo suna. Am ke to ka tham mari tai. Iding am do nyam ja juk lagim juri seringa mente. बागा बहा बांग इन तो जो हो किया बहा इन तो एकदम ही जो हो किया बहा इन तो एकदम ही जो हो किया Che oh ke am cheda. चेदा से बहा हेरी तो होरार बहु में नहीं थिया और बरिया गिदरे में ना गिनतिया बहुत है इन तो एकदम हो किया बहा इन तो एकदम ही जो हो किया Sanat. Poela te donak cheda bam lai liya. Dangwa lai ke te nyam nam sibora ka. Ani dom lai oh kien. Tobe ying ha. Una alga te to banyala kot kama. Bola gam sak te la. Or mitya. बहा मैं तब करना थीरो में बेस्ट बेस्ट तेज में तब करना नोवा इन्हें सुलूक संसार रे सेंगे लालम धरावा Sanat. Senggel ma am gam dhura ka. Ona senggel kal te midi ja. Ona do am gam baraya. Ona lagi kita minta kena. Am do ini tu cili hubang kena. Am do nore kena. Ni to ke chala jogo में. Bang, in the bite road sana. Am sa tahen mente. Jajuk lagi ale rakho ni. O dak he kena. बागा बाबांग इंदोन जो हो किया बहा एकदम इंदोन हो किया बहा एकदम इंदोन ओ हो किया Sida, oh ke am. है Ye biche bazar ya nachnim nyam kanya bang. Am ko sim bihar nga. Lai mene tinya am gibaram goga si bang. बांग इंदो अम्मा बांगी पर तो ओ हो इनको क्या लाया करने तो इंदो बाहु मिलाया इधर मिला खुदिया Oh ke am bang. बहा ए मैं तो पर जरा करने Bang. आज किसी और को जरा लाजा पर जा अरंग करने में तब Bang, banyak nak masuk बाबा ना को मैं तो पर जरा करने Bang. ए सबर पूरी गिरा पे क्या कमिया Ih, jalan ke dah? Banyak nak kena. इतना रुका बनाया बहा मैं तो पर जरा करने आज पहुंचा बहा तेहे कुनी में तब करा नौका हो बिरे न्याम कतेन उनको आका मधुरी लिखा इन्या होटोरे आलोमा कबरा और बखान बोगी तो बंग हुई उत्तम बहा Bang, ya sunat bang. Tuhan kami katanya di dalam berbuat tinggi sunat. Masalahnya, netizen inci kaya. Ada kan jalan. नी चरप चिके ओ काम चला आमा होट डहर तो बहा आम तक नेल हुई जोगो में Sunat. बहा Ingat wajar ini ternyal hui tingkan. Anjam tuh kami. जे An yutum, mau atu maji mapaji hadul kuah. बहा Aman lalat siya menena kata. Sana muhari lai saudara kuah. बहा Oni hel me ya. Am CM cikaya. अरे नोटे कोन चला रसे ओ उनको आतो माझी मापाजी को तो बहुत दुरुप को ओना लेकिन अमा कोनो चांस बानु तमा Chance balut tinggal mana? माने तो बाम बुझो दरिया करा अरे नोटे कोन चला रसे ओ उनको आतो माझी मापाजी को तो बहुत दुरुप को आम तो तेहेन नोटे कोन मी जगह हो बाइन लड़ा हो चो बहा आम तो तेहेन नोटे गेन गोज किट के मा Hei, dalam kau tinggal sana. Hei, luar sana. बांग आम इन luar से चोम दिखाम आदि मरंग पिपद हुआ आदि मरंग होय दारी मिल दराया आम तो नोटे खुना मी जगह हो चेप चोमा आम तो नोटे गेन गोज किट के मा एकदम बच्चे चोमा आले अब कम चला ini hati ko teto o koy habang ko bacca dari ama baha o koy habang ko bacca na ah pare laban na ko tabia Baca kayaknya benar tak? Baca kayaknya.
hoi pramai in mana nyamna et gabal mabu tua ci sonok ci iya nongka kamite nase la da motor bambu jauh da Oh, koi rupai sih ya? koi sia Eh? Bang yang koi bahamai adi jor kol ya. Saya jor gol ya Ona ke nasin botor cuy kate. Cika kate ya. Samar mereka kuli dole ya dia. Ini ekdom cika kate ya. Bang, apa dah? Itu jatuh misal gila ya. Hei, gua jadi kudu betul ya. Lewat kata gara-gara ni tengah. limbot kate gal galan ya Ah. sono ya ang mandi kra sam tan mikra ya abi talar ya joto katanya jom kata sono am to bintang beban am to bintang lompot am to bintang lalotia am to bintang siboya amo ten ingen ton riai babnya maya Hei rupai. Tobe ceria. Dalinya apa sih ceria? Heh? Dalinya apa sih ceria? kalna bakante coba lang cedo mona kata soal nungka kata tidak puna jiwna musaka takwa soal amage kai asal amdar dhomokam tenga bila goit bal bagi ya Hei rupai. Coba ceria itu kan. Tapa apa sih ceria? Heh? Tapa apa sih ceria? Hei rupai. Ay minta beri arakannya. Arakan dia. Hei rupai. Minta beri juga. Salah range tak kau takar. Salah care kita. Ini beli borinya, heh? Udah tap sah. Salah care kita. soal ker kita mitanya ker soal paper bita kerja Rupai. goit bal bagi ya ma Hei rupai. Ay minta beri arakannya. Sono. Teh itu cuma panjang ketika makan mia. Teh itu orang ajar kami tinggal. Anak puri kau coba. आम खाती ते मिसरे जीवन बेर पद कहारे आम दो केंद्र में जीवन ते दोड़ा पांच सर चौबा साल लंपोट चेन मोने कदम इनो इक्के कंडे चंदन हम लगी कमी है इनो इक्के कंडे ini kami ya amat jagar se आम खाती इनो amat jagar se चल आम तो मोटे मोटे बाला इक्के दने मा आम खाती मिसरे जीवन बेर पद कहारे और आम लगी कमी ya आम तो मोटे मोटे बाला इक्के कमी ya orang begini kan olah ser tapi tiga lagi anak purut kaba bagai dong magudinya dah ini dong magudinya hoi cendonda nui bahamai kai tu banua jota kali ni beman sono takna unati mitam kana kata nui sonot ge ere kata lai kete bahamai ge ere bulau kata unati mitam kana kata una ma naser kapi tege nui beman to bak got kai be ini dong magudinya tuh ekdom ठीक ini dong magudinya cene mene kata ini dong magudinya am lah bagi ama am tuh teh hendom mucen kor kepala cene mune kata am bisa kita nongkam paling kami mai Dadah. Mai am tidak ketimana len mi mai men kadinya mana kata bangte bangnya macam mana mai api khatir am kate te jatuh lagi botol butuh katiya mai botol butuh katiya Hei, tapi kakaknya dadah. mai mai Sabi ko ni surat kami cerita. Dadi jari putihan dadah. Indo ikakanya contohnya teh kurang aja terang hari paltau jiwa tu di botol dia arti so balik baik kami ya arti hingga coy bahama yang akibat luanya tarere jaju lagi tiko teh dada Uni lagi betul. Halo, Buka. kita apa goga got tege laga ya Baik, Buka. kita apa goga got tege laga ya Baik, Buka. Ete na sini. Am to Jepang pada ya. Uni herin to. Era mina komente. Era kita lera dengan soge pada kena. Nasa hola aja bang bujaya dah. Hei, tu jika ting berai tadi. Nyoi tu bahu kuan kola kena mete. Cinam kita pada taya. Nono ne lompat gaya mete. Jika ting berai ya. Aramo, cek mana kate. Nui kuri kita tu. Ere bulau kate ya. Ama lalu jaji kati. Hei, baria tilah. मैं कुना मैं दाल लेकिन कना मैं कुना मैं दाल लेकिन कना orang tiga tu betul hingga jam kata mereka sana cara dono kan kau lagi dah tu magoi kan tu dalam tim nama magoi kaku galak tim na
आम खातिर ते मिश्र या बर्बाद तारे बांगा चंदन जो बर्बाद तारे उजार में तो माया लाई में मिश्र ये तो चिका यो लाई में इधो इसके कन्ने दादा आम तो लगी कमिया आप तेन तो लगी कमिया ना लासन कभी दिखला आना प्रगटवा चेहरे मोने कदा इधो लासन कभी दिखला आना प्रगटवा इधो Apa yang kamu kata? Apa? Rakyat sepeda rumah balik tolong kami paru condong. Rumah balik tolong kami paru. तारस दा इधो बचाव करने तारस दा इधो बचाव करने बगा चंदन दा आया लासन कभी दिखला बात नहीं उनका कभी दिखाती है फोटो लेना नींद तो बुकु बड़ाई करो तेरा हमें होता हमें Condong. तारस दा Yang kamu bicara dari kita kita. tuh alam jaga Kamu bicara dari kita. alam jaga Ya boleh boleh kita minta Karena tekan pola kita gitu no dhartir banca ko tahena eta kan nisrain bahal kan tila jion ko berbat takwa ola te medam kena sahame ai nisrain meda wah boleh Contoh. tome Contoh. Nijar misal ni kan mode ke dia ya. दादा Mai. बड़ा एक तो बड़ा यार पाकिस्तान आने में लगी कहीं क्या Mai. पाकिस्तान के जोर तक नहीं क्या कर करना दादा Mai. Ingat kita sangka satu Ingat bukan Mai. Alam rambut gede ketika dadah Mai. Baga mai. Kamore alam bari to mai. Alam kai tama. Teyo jorok kan tension parta kata kar mai. Ati solo raga. Tidak sakau sakau. Ora sakau jidu. Jajuk jiar tahan tama mai. Jajuk jiar tahan tama. dadah Mai. Bah. dadah Kamu tidak ketimbangan lihat dia, Bay. Menkan mana kata bangke macam leta. Masih ujar, Bay. Ayo babakin guren tanam. Tidak harkat sesah kata Bay. Harap buru lihat dia, Bay. All parai sela tu lihat dia. Arab teh kata harap tanam tidak, Bay. Ona tak dia lehor. Hiling में पहल कथा मारे कथा आखिर जो नपाए ते खंडा लगी नपाए उन्हेरो में माए नपाए उन्हेरो में जी बोर सुके म्यामा माए सुके म्यावा dadah আর শোনো আমি মেতাম কেনা আমা লালচিয়া মনে পাল্টাও তাম আমা রিলা বলা সুলুক ঘারত সুদ্র সামটাতাম শোনত সুদ্র সামটাতাম হই চন্দন দা তেহেন কোনা গিয়া তারাম ধারি পাল্টাও দিয়া চন্দন দা জিওর চুরি দিন বদল দিয়া হারিয়ারা পুলের সোনে গর সংসার সোনে গর সিগড়িতে যায় যুগ লাগি দিন তল উড়ি যা দাদা আদত 300 টাকা বাড়ি পাই কামিয়া দাদা ইন্দো ইকা কানমে দাদা ইন্দো ইকা কানমে Ya contoh. তারা Kalau tata ike kami. Ayah bukul balik kami sana me sudro jama kana. Sana punya makana. Orang tinggal kana. Ya paham maya sudro samtana legelati ama hatu tahe kan tama. তাহলে তিয়া দাদা Ya kerja kathar tu sai ke ba menu ta. তাহলে তিয়া দাদা Pakai teh nongkan dir bang seter ko kiya ya. Teh nongkan dir bang seter ko kiya. একদম বাকি কো গিয়া Sonot. আর ইন্দো ইকা কানমে তারাস্তা ইন্দো ইকা কানমে সারি কি তারাস্তা যদি আমার কথা কইয়া যোগ কিয়া যদি তো হক
Ene kata dia nokan tu satu buang ikuti sana. Oh nanti update jor tite ikan kujok kena tata. Indo ikan kanye. Sonot. Te Amo to. balik baik kami. Amo to pohlo kan kita mitah kana. Makanya mana baru kata bangte bang macam leta. Cak Quran nam kora parameta. Masalah ini. Am lekan abut pernah kan tengok kan bahama itu kan lekan kulit dira. Ada gula kata jion beber kata. Masalah ini. Teh cita ikan kujok kana ya. Cita ikan kujok kana. Am lekan abut pernah kan tengok mau. Ila mal sangat taran kan kulit dira ada gula kata. Jion beber kata. Masalah ini bahama yang tidak pasti am teh kana. Tina dulu lam teh kana. Tina sepi lam teh kana. Yang terjadi yang mana bahama ini? Kita yang mana? Kalimat kura atau menta? Bahama ini? Teres dah. Amo tidak keting minta kana mai. Tidak keting bujalan dia. Tidak keting sikalan dia. Nahnya kata bang te bahama macam mana? Am te kata buru mana mai? Am te kata buru mana? Dami kakeknya teres dah. Dami kakeknya. Saya kejadian mah kataku nyajak lekat. Tengah no kata satu bang kok kia. Lentera wilayah. Ala kuri foto. Jangan gele senore ho. Bahu kuri rut dole. Songke turaya. Tiri tale sangka sako. Halo. Bahar tale sanggu. Api Oktober. Bahama. Api Oktober 5 Aku menit. tu cikan le rupiah. Aku ada jago aku lah. Aku ada bahuan aku lah. Cina aku tu ya. Cina padakan. Tengah dong kata satu bangku ikut tak? Bangku ikut. Bahama. Ro adi sari katham lai kita mai. Adi sari katham lai kita. Sari ke tina bang te heng. Tu sono te kana ma kurang kita ke. Ila ke kita kai kami kita mai. Kai kami kita. Tapi mai. Ini metama. Ni terhok tapi nak kita mah. Ari hiling me mare katha. Mare sakai. Ari akhir jion napa te khanda lagi. Ari nawa uhiarom me. Bahkan nongka ke jion rara hita mamai. Nongka ke rara hita mamai. अब तो ठीक कथा के मलाई क्या तरस ठीक कथा के मलाई क्या आमा कथा को भांगा जम कते नीति जो आदि बुई बेबेदा कति जता Eh, master dah. बुई बेबेदा कति जता Eh, master dah. दीनी लो हाडी पर जो कति स्कूल रे हाजिरी बनु का Aji baru kata mah. स्कूल रे हाजिरी बांगते नीति जा चक्री बनु का तरस Cakri baru kata. चक्री बनु का Nasi lain me. और चक्री बांगते इंजीनियर रहो ओ को एटा कुरा सके चे आगे बागी Ci. Ari kit kata macam kan masyarakat. Ari kit kata macam kan. कथा की ले करता अरे टाका पैसा बांगते बैरान मुर्गन दाड़े कना तारा बैरान मुर्गन दाड़े कना टीवी आजा ते के हिल बिना का Masyarakat. इया तो नहीं तो गुजु बेगर 6 रुपए बारू का तारा 6 रुपए Bang बारू masyarakat. Ari bang kujua. Ini tu mana ya se? Ari goroi mama dalang. 3000 lagi tu सरकारी पड़ेगा फिर किसी साहब एक वस्ता बना कता. Ari इतना इन goroi mama ने हम तो मना पाई रोड वाला चिंता या. Alam habis tu ah. एकदम मोटे मोटे. जोरती के दिन और कना तारा लिया जाता रहते तो जागते पंचा रुवर का Banca itu meni heta bancanya ketal kan jom me. Nyal me master. Abina Tapi kita Oktober. kalau tu uyara tu kata minta minta kana. Nangnya kata bang te bang macam kata. Ari jah hu terima hui parau utar kana ni kedi minta masalah ini. Cahara minta bagan kan. Sana aku teh gacha hote ke minta kan jama tu cek cik kan tama. Bang terus dah. Bangle metama. Hama tu jet juga kan sama. Men kan. Kan dia mesti rendi hari tu ya. Wah, apa rila malah sangka kalau ni. Bahuan kau kau belum kali Rada meta rada me. Oi bah. Ari no hari sari kata belai kita mai. Sari ke. Sita itu no sauta talare bahwan kula kau prum. Todo sakam tahe kan jamai. Men kan no sikhna sosono sauta talare. Oka sira hisi dhoi bhanda gula seten na. Maji more ko talare. Orate todo sakam to hiri sari kita mai. Men kan na koi ni thau lai sanai kan gya. Men kan. Men kan tu cek terasa. Nyewa tu. Men ini. Ede kan. No serma mucat masih barkada ko helmel re. No jao ya purum bakar kat thain hoya. Unko अब sauta kham kuti maji barkada ko ten. Ar no bar tu her kat thain me takwa. Tabe ar mi bar dai dosre jahana ko ka mi bar kati mita be kan. Ar huka bas ke karja hote bape mele to. Bang terasa. Bangle meta. Amato. Cek jika kantama. Amato. Cek jika kantama.